sõitsin nüüd järgmise ringi number 21 Ardo Kuusar mainimata Võrumaa sõit peale. Ja kui nüüd keegi veel meenest ära läks, siis Ilmar Hirsik läks meenest ära number 66. Tema on kaasi stardi teinud. Esireast lähtunud Mikk Mäesar tema pusis ja kukkus seal kõrvast külge pidi alla, jäi vist ratastele, paistab niimoodi. Ja see uuendus ka sellest hooajast siis veel, et autod, mille katusenumbrid ja soovitatavad ka uksenumbrid on kollased, on siis kas 53 järgi ka piiridele lähedepanu pööratud. Küsimus on roolis, siis Erko Sibul on minu jokkelisse ei läheks ja seda ta ei tee ka ja Andres Allikul on ka ilmselt meil ei läheks. Ootaks veel ringi kaks ja tema ka ei lähe, aga mis need tagumised mehed need otsust ka? Ja käin viimase liigi selle operis.